Mani niweḍ? Ruxa, taqriban, maci taqriban, s ɣa nzagneɣ 30 yiwdan. Nga-asen axir ajal g ras lɛam. Ma yemkenc. Ma yemkenc ad nkemmel ɣar ras lɛam. Lianna lbanku aṣlan wa ɣa yuci bu amerwas. Qa ruxa lmuckil i dinni huwa annahu dinni iwdan ṣafi gan xas, ad zedɣen nican, gan leḥsab-nsen. U lmuckil i ɣari nec annahu lbanku iqqar-am qa ad itegg ddirasa i lmilf. Atin axmi gwaɛ zay-s isseɛdu dduktura. Wa aṣlan dinni rebɛaḍ n yiwdan sselx-ten, ucin-asen amerwas i xsen nihni. Ruxa tessned lmuckil ameqqran min yeɛna? Huwa annahu necnin yallah nzzen s 30%. Tessned cḥar itɣiman? Ur tessined cḥar itɣiman? 70%. Ixṣṣa-neɣ ad narni di lichar. A Fedwa, sḥess. Lichar-nni uc-as-n di marra mawaqi' l'internet iǧan di Arrif. La, la, marra, marra. Ɛlem-as i ccab ad iṣuɣ vidéo-nni n lichar, as-isseɛdu i Bilal ad ig lmontaj. Wah. Ad t-ggen di marra mawaqi' ttawaṣul lijtimaɛi iǧan. Wa sponsorizan. Akked xas. Ṣafi? Yalla. Xef. Iwa id abbi ad ugaɣ ɣar lmu'assasa nec, ṣafi. Nniɣ-am. Tqeddem listiqala zi lmu'assasa-nni, tɛawned di ccarika di tani. Kifac ad qeddmeɣ listiqala-inu? Cḥar seg wami nec xeddmeɣ dinni? 15 sna, x uneggaru nec ad ffɣeɣ s ifassen-inu xwan, ṣafi. Am ssiwreɣ g tlemsi, am ig ijj n ttaɛwiḍ da weddar. Kifac ad tessiwled ak Tlemsi? Ma ɣak ci n leɛqer ma walu? Yak ad issen min dinni jar-aneɣ mara tessiwled akid-s x manaya. Wac ɣak rexba mara tessufɣed ci n lasrar zi lmekteb ira ma ṭaḥet dak-s? Bra ma k-iniɣ min mumkin ad yuqɛen. Ṣafi, bra ma d-ini qa nec ad ugaɣ. Yalla. Waxxa. Yo. Wa tettu ca lmawɛid n 1. Allez. Yo. Ahlan Si Farid, لاباس عليك؟ بخير، هانية؟ الحمد لله، شي ربي، بارك الله فيك. ايوا، كي tuɣa din ijj n train di lxarij وزوا. Abali tɛeqqel nti mani d-yeggwan. Iwa ṣafi, qa nec din. La, ɛlic, tehnid. Ṣafi, yalla. Tewsa-c a sidi. Yalla, s ttisar. Allez, ciao. Allô? Ṣafi, qa-yi ffɣeɣ, qa-yi ggaɣ. Aqeṭɛeɣ dinnuɣ. Dinnuɣ gi banka. Iwa d abbi ɣas lbiɛ naqes. Iwa ṣafi, ṣafi, qa-yi ggaɣ, yalla. Yalla. Mayemmi d-taffaḍ a Cayma? Mani teggid Malika? Malika tamɣart-inu. Yemken tettud belli la tnid wečma, niɣ lla? Wa ttuɣ ca, ssneɣ. Mliḥ. Maca ssen belli ssneɣ cek mliḥ min tsekkwid. Min sekkwiɣ? Cek akbar ccmata d uceffaḍ unṣab x lkura larḍiya. Aw, cqa manaya? Ini-ayi mani teggid Malika. Cayma, axir marra am-iniɣ, wa dayi-ḍfari ca. U mara tḍfaḍ-ayi-d, ad t-tawid deg ujijf-nnem. Wa dayi-ḍfari ca, qa tendemmed. Attention. Malika, Malika inu, aqa-c mliḥ? Nniɣ-am a wečma, mayemmi wa teggid ṛṛay? Simmal ɣa am-yessekmaz ḥram. Malika, tuɣa dayi-tegged ṛṛay, iri tuḍeṭṭit ca di manaya. Mayemmi wa dayi-teggid ṛṛay a Malika, mayemmi wa dayi-teggid ṛṛay zi mermi? Wa ɣari tesrid ca a Malika. Tuɣa qqaɣ-am wenni d ccmata, cem walu teddaɣreḍ. Maca maɛlic a wečma, am-yaɣ xafi ccdab. La, la, wa qa ca amenni. Maca cuf. Cem ssneɣ-cem belli qa wi ay-teǧǧi. Ad tɣelbeḍ x manaya. Wa tɣaba ca. Malika, ya Malika. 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 Wa qa ca amenni. Cct. Ṣafi, ṣafi. Kulci ad yiri mliḥ, walu imeṭṭawen. Netta, wallahi ma d as-teqqim. Ad teqqim tiddi-s di ccmata. Cwi qqan cem. ألو، أهلا شيماء. الحمد لله. Min cem-yuɣin, aqa-c mliḥ? Cem wa tɣaba ca. Malika, wa tɣaba ca, Malika, Malika, Malika. شيماء، شيماء. Min yuɣin tanita? Min das-yemsan? Wa ssineɣ ma ad rjiɣ cwayt. Yemken ad tcarja ttilifun ad traɣa. Imir ɣa s-cummeɣ x umbrag umcum-nni. La, la. Wa zemmaɣ ad rajiɣ ktar. Yak nniɣ-am, wa yi-ḍfar, niɣ ad t-tawid deg ujlif-nnem. Niɣ lla? Nec nniɣ-ac, wallahi ma d ak-teqqim. Am wi teggen iryazen ccmata. Am wi teggen i timɣarin. Wa tsetḥid, wallahi ma ɣak lmilla, min d ac-tegga? Ini-d ɣa min d ac-tegga, ḥend as-tegged ammu. Wa tehric, wa terrid as-terrid tid ammu. Cayma. Amu s-teggen? ألو. ألو. Oui سليمة. لا، تعطاغ cwit. Ḍaruri ixeṣṣ ad awḍeɣ ɣar lbiru, ad ksiɣ ijj n lmilf. Cnu, yak labas? La, la, aqa-yi mliḥ. La, ṣafi, rux akik iriɣ, yalla. Wax, yalla. Idref-as ay ǧisem n ḥram. Tɛeṭṭaḍ. Ma qa ɛectu, yak labas? Bezzaf manaya, niɣ? Ilaq ca kidek tessawaled x ci n lmawḍuɛ, ci n lmecruɛ jdid, niɣ? Ura rexba-inu ɛawed. Belɛeks. Min? C lmawḍuɛ i ɣer iwḍet ssaɛt-a, daɣ di siṭṭawin hiǧ si anninu. Bac ad neɣli qaɛud ara bu lexbar. Raḥ waḥba, smeḥ dagi ɛawed. Ɣzaɣ ci n jjihet nneɣni. Wac tessent? Nec ɣari awar. Xmi qqaɣ awar, tkemmareɣ-t. Cwa ggit ɣa d-iban ci n ijj nneɣni di taddart. Nic? Ẓad dagi nic? Ɛemmaẓ. Necc ɣamaɣ s rxedmt-inu bac ad nsewjed akid-k lmecruɛ-inek, ad ḥad ugaɣ cijja. Ca zuɣ ad qqimeɣ akid-k dima. Cmi Rebbi. S lmunasaba tani, wwiɣ-am-d ijj n rriɣalu. Wallah. Ssitimeɣ a m-yeɛjeb. Ccal. Yeɛjeb-am? Taɣ xalat. Taziza-ya akk uzeggaɣ. Ya salam. Salima-inu, zemmaɣ a m-ṣṣyaḍeɣ? Ya mi mcxam dɣi yasni. Taɣzi a xalat, taɣzi. Ṭleq mi ccɣel, min tegged a mi, aqa-t ad tenɣed. Ur zuɣ cemma nɣeɣ, ini mi tuɣa tegged di lbiru n lwataiq n umin tuci. Ṭleq mi ǧǧa ci mi ḥuṣa ad tenɣed, neɣ ḍreq. Ḍreq. Ur zuɣ cemma nɣeɣ. Kifac ur zuɣ nɣeɣ? Ḍreq. Ini, ini, ini mi tuci n lwataiq. Ur ci ɣir ḥedd, ḍreq. Kkad, zid, ad k-ssiwreɣ. Zid. Kkad, ad k-ssiwreɣ. Tennid lxaṭiba-inu ɣar kis lmuckil. Ɣar kis lmuckil di barra, wa ǧi bu ɣaneɣ da. Amcan-a meḥtarem. Ɣaneɣ da cliente zi nnuxba n lmujtamaɛ. Ḥtarem ixef-nnec. Amcum-nni, min kis teggid? Tiwid-as-d rruxṣa? Fkiɣ-as rruxṣa. Maca qa zzuǧǧeɣ ḥama feḍḥeɣ di lmawaqiɛ. Ata rreɣ d amedyaz iceṭṭeḥ bra lweqt. Ssneɣ min teɛnid cek bla mara teggid deg ujeǧǧif-nnec. Ad yeḥfeḍ Ṛebbi wa. Walakin aqa wa d ihennid. Mana plan i d as-tessewjded? Twalit a Muhenni jawar n lḥiḍ, tenni ḥewweṣ. Jawar n lḥiḍ. Qa tenni bab-nnes tuɣa iṣeddeq-it i tmeḍrin. Waya, waya, mara yeɛrin iwdan n lexbar. Ha wellah ma ccint. Ca beɛda qa rriɣ-d lecwaɣeḍ-inu. Wac as-teggid? Tamcumt-nni ɣar-i d lkatiba. Tenni ufiɣ-tt tadfay ɣer lbiru s tnuffra tacari lecwaɣeḍ. Walakin, mani tessenqad deg aman-aya? Ijuma tuɣa ggiɣ lijtimaɛ online ak lmuwaḍḍafin-inu. Mamec tum-nniɣ, mamec twaram di ssiyasa i ɣa narezzu nessexdem timura n tfeǧǧaḥt i ɣaneɣ rextu, dewrent-id ɣer lmadar lḥaḍari u narezzu ad asent iktar bni, lgarajat, iwdan arezzu mani ɣa xedmen, mani ɣa iwqeɛ rrawaj, ula iwdan ttaṣewwuf i mani ɣa zedɣen. Uca mamec twaram kenniw, tafed munef, ini tiwd ijj n wawar, ḥima tafed mara tuɣa nmunef x ijj n wawar, ad nḍerqet i lmacariɛ, uca ad nxemmet. Ad iyi-tsamḥem ijj n tminut, uca ad ɛeqbeɣ rextu. Kenniw xaret tjara-wem, teggem mi texsem. Uca ffɣeɣ, jjiɣ l'ordinateur yuɣa. Armi d ɣa d ɛeqbeɣ, ufiɣ kamira tsejjel adaf-nnes n uffra ɣer lbiru-inu. Tebda tṣewwar. Tṣewwar kessi. Ḥima ad as-tekci lɣasawi. Oy, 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 yeɛni tuɣa netta i t-issekkan marra recwaɣeḍ-nni. Ina wa Samir ɣa yiri tuɣa tgenqaɛ. Mada zeɛma tuɣa din ca n lmeɛqul niɣ tuɣa tir ɛenwan. Netta d marra i ɣa yessakʷar mecwaɣ-nni marra. Awa, iwa, kečč tiqal i weǧǧa-nnec. Awa, xir amenni, wa xas d-ibin ca. Qa aya ḍemmaɛ, wi xas iqeṭṭan, wi xarriqen. Imi kic teggid di lqaḍiya-ya? Xarrṣeɣ. Nniɣ-as ad pṛubitcaɣ lɛalaqa-nni ijjan jarasen. Wa? Ḥima ad ayi-d-tawi lecwaɣeḍ, bac akis msefhameɣ. Xenni tfeḍḥet kulci? Fḍeḥt kulci. Wah. Nniɣ-as icc zi tnayen. Ya ad ayi-d-tarred lecwaɣeḍ, niɣ ad sqeɛdeɣ lmilf i lmejlis ttadibi niɣ i lbulis. U necc ad ten-jjeɣ netta ad ayi-d-ɣ-yawin lasra-inu, zzay-s ɣa qḍiɣ lɣzawa. Bravo xak, bravo xak, ssneɣ ila. Alu? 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 Aqa-yi ffɣeɣ-d. Yewqeɛ ijj n ṣṣdeɛ, imɣa Malik Ruǧib d ijj n ssiyid i da ifekken. Yyah. Cwa d as-tennid aqa temsefhamed kidi. Mezyan. I mamec teggid armi tarewred? Mezyan. Ɛafak. Cuf, ad am-iniɣ ijj n lḥaja. Ad tessexsid tilifun. Tennuffa, ass-nni teffɣed, ass-nni teffɣed zi hadda qaɛ. Traɣid-ayi-d s ijj n numru nneɣnit, bac ad am-iniɣ min ɣa nekk. Ṣafi? Yalla. Allah iɛawnek. Yalla. Ya? Mi d acu messiweḍ xni? Wi ar gijj n ddura? Wi gejjin zzin yeggwa weḥd-s? Mi d ar gijj n ddura-nni? Qaɛed, qaɛed, qaɛed ar gijj n ddura. Ha? Mi d ar gijj n ddura? Yalla, qaɛed, qaɛed. Min yuɣin zzin tettru? Kem a tenna neɣ d agnubyu-nnem? La ɛafak. Yemma temmut, tzemred ad iyi-tessiwḍed dadda-tneɣ, Allah yerḥem lwalidin. Melmi ɣa temmet ɣa rexxu? Nɛam a sidi, min tennid? La xseɣ a m-iniɣ Allah iɛeḍḍem lajer, lbaraka deg ujeǧǧif-nnem. بارك الله فيك، شكرا بزاف. Tzemred ad iyi-tessiwḍed ɛafak? Ma xseɣ ad nekk ijj n ddura d amezwar. La, ur zemmareɣ ad geɣ ddura, necc twarid lḥala-inu, Allah yerḥem lwalidin, ssiweḍ-ayi ɣir lvilla-nni diha x kurnic, mara texsid. Lvilla-nni diha x kurnic, sas-ayi dinni wa mara texsid. Waxxa, rxaḍer-nnem. Waxxa ɣari cwiya n ccɣel, walakin maɛlic, a c-messiwḍeɣ. بارك الله فيك، شكرا. Samḥ-ayi wa. Maɛlic, ddunya-nnem. Boîte vocale. Sexsi tilifun. Waxxa Salima. Amus teggen. Zzenzen-ayi. Anẓar. Ssneɣ zawi min isekwa. Imḍafan n lmuqiɛ-nneɣ, nteqqa d akken si raǧǧa ɣur. Tufim-aneɣ aqqaneɣ di rwesṭ n lḥadat n tejzi'a n Leɣzawi, ix iwqeɛ aṭas umxember, u mac temsar, ukcin-as rruxṣa, iwdan tseqsan mani d-igga, min iwqiɛen di temdint-nneɣ. U mac twaram akin aqqaneɣ di rwesṭ n lḥadat, bac tḍafam akin-aɣ, u nteqqa d akken si raǧǧa ɣur, u kenniw nejj ak ddrun ad awem-d-iksi ajwa d min d-itewqiɛen di rwesṭ n tejzi'a n Leɣzawi. Ayyuz xawem, tqa d akenniw si Raǧǧa Ɣemmur, mac twaram ntabbeɛ lḥadat n lqaḍiya n Leɣzawi ɣir lɛeqqar. Aqqaneɣ di lwesṭ n lmaqerr-nnes, ntwara iwdan qa tḍaharen, sɣuyyun, tḥtejjen. Akineɣ umatneɣ d uḥbib-nneɣ, narezzu a t-nesseqsa min d as-iweqɛen, mant lmuckil i as-iweqɛen. Ayyuz xak a tawmat-inu. Ayyuz uma. Wa c-iniɣ min aɣ-iweqɛen danita. Aqc iwdan-a ɣa ticreṭ ma danita. Rexxu neccin nusa-d bac ad aɣ-cerrḥen min dinni. Wah, ini ɣak ca n planu, ɣak ca n tewriqin tacnan bi ɣa s-neccen i yiwdan bac ad ẓan. Aqc planu, aqc d wanita. Aqc neccin tuɣa ɣa taddaɛ danita. Rexxu qqan-ac belli qa yeffeɣ dayes lmeqbara. Neccin narezzu ḥeqq-nneɣ a ɣ-d-idwer. Mac kineɣ twaram a iwdan, tetebbeɛem akineɣ, aqqawem iwdan sɣin tiddura danitatit, tuqan dayes di lmeqbara. Xuc wa fhimeɣ ideg iwdan ticn-asen rruxsa ad zedɣen di tmeḍnin. Mac kineɣ twaram laḥdat, gad akidi a ḥbib-inu. Ana ḥa neɛdu ɣa daxel. Zid, zid akidi, zid, ha baz. Tili danitin. Xẓer. Ẓer tiri da. شيماء؟ مليكة؟ Ara ɣadi l'ambulance. Tudrin i lbiɛ, tudrin! Tudrin i lbiɛ! السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. Aqc a ustad. Kik الرئيس المدير العام لشركة العقار السي الغزاوي. Tmercid niɣ ɛad? Merceɣ. Tmercid, ixṣ-ic taddart, 100 di 100. Aqc 60 melyun, ticid ɣir 30 melyun. Ticid lɛerbun. بسم الله. Ijj n cehrayn إن شاء الله nefteḥ ɣa k-yiri. Ṣafi? Ijj fatca waha. Attention. الله يعاون. الله يشافيك. Tudrin i lbiɛ. Ara berra. Aqqa. Ha. الشباب. السلام عليكم. السلام. Kik الرئيس المدير العام لشركة العقار سي الغزاوي. مرحبا. Tudrin-a aḥsen tudrin yeǧǧan daytani. Aqc ta, nhar fatca. 80 melyun, ticid ɣir 50 melyun. Ticid lɛerbun. بسم الله. بسم الله. Ijj n cehrayn إن شاء الله nefteḥ ɣa k-yiri. Dɛa s ttisar. الله يشافيك. Tudrin i lbiɛ, tudrin! Tudrin i lbiɛ! Yallah, yallah, yallah! Tudrin i lbiɛ! Tudrin i lbiɛ, tudrin! Xarriqen! Kulci sxarriq! Kulci sxarriq! Zzi ɛli s imeḍran! Mani ǧǧan imeḍran? Mani ǧǧan? Mani ǧǧan? Ad zzenzeɣ. Ad zzenzeɣ, ad ggeɣ labas. Ad dewreɣ ula necc zi المنعشين العقاريين imeqqranen. Ṣṣaḥafa txarriq! Kulci txarriq! Kulci cahennay. Axzmu qeɛɛdeɣ. Ra necc kima kidi lḥiwar. Maci ṣṣaḥafa. Ha? Kima kidi lḥiwar ra necc. Maci imeḍran, wa da bu imeḍran. Da tejzi'a Lɣzawi. Aḥsen tammart. Sɣiɣ aḥsen tammart. Ad isbedɣ, ad sqeɛdeɣ tudrin. Aḥsen tudrin i ɣa yirin. Uxmi ɣa zzenzeɣ, akum ɛedreɣ marra. Marra akum ɛedreɣ, amuc cwayt, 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 cwayt. Marra wi kidi bedden, marra wi kidi mɛawanen. Aḥsen carika n lebni. Wah. Wah. Wa tsamu ɣa xarriqen. Aḥsen tammart sɣiɣ-tt. Ḍamen a xalat, ha, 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 ha.